Bazalwane nabafundisi bonke bandla ngiyavusela mahlukwane bazalwane, sikudumisa uNkulunkulu nonke bazalwane. Ngiyanibukela kule nkonzo le yokuphakamisa uNkulunkulu. Kunemhlabelelo khona lakini bazalwane, ngiyawuva uyadlala ngemuva ukuthi akhona amandla laphilisako kule ndawo. Haleluya bazalwane. Uthi Mose asahamba bazalwane, sive saka-Israyeli bafika eMara, labathola imali labanganatheli. uNkulunkulu wavela, uNkulunkulu lophilisako, uJehova Rafa. Haleluya. Cela namuhla siyomphakamisa uNkulunkulu loJehova Rafa lophilisako bazalwane, lophilisa timo tethu. Namuhla simile bazalwane, siqinile emtimbeni, siyakhona kuvula mlomo, siyakhona kuhamba ngetinyawo tethu, siyakhona kushaya tandla bazalwane. Kugula kube khona lokuningi, tifo letiningi kube khona etimpilweni tethu. Bangani bethu labanye labagule tifo letifana netethu bahambile endleleni, basala bashona. Thina sisamile namuhla ngemusa bazalwane. Timo letiningi emakhaya ethu, uNkulunkulu avele asingasiphilisa lesimo sakho, uphilile wena. UsiJeremiya 17:14 usiwena uJehova, vela uJehova lophilisako ngoba wena ngiyakudumisa. Heal me, God, I will be healed because you are the God whom I praise. Haleluya bazalwane. Cela siyomphakamisa uNkulunkulu wethu, cela siyomusho namuhla usiyena Jehova, Jehova Rafa. Ukhulume nalokunye lokawuvuka ekweni kwakho, uNkulunkulu lo umbali empilweni yakho. Mase singashaya tandla bazalwane, singayivali imilomo yethu, usibonge lokuphilako lokuphefumulako emhlabeni. Akudumise yena, asimdumiseni uNkulunkulu wethu, samphakamisa nanamuhla ekuseni. Uyavela abaphilisi abaroma empilweni yakho kulomlomo mzalwane. Phakamise uNkulunkulu wethu, uyehla Rafa empilweni yakho, uyehla Rafa kulesimo sakho, uyehla Rafa kulelibandla, asiphilise in the name of Jesus. Babe, siyakuthulisa, siyakuphakamisa uJehova Rafa, wena uJehova lophilisa timo tethu, uJehova lophilisa mtimba yethu, uJehova wena uyavela emtimbeni wethu. Siphilise uNkulunkulu wethu uJehova, sibayethe kuwe, siyabonga babenasi kulehlela, usiphilise endleleni esifika khona wena ebusuku, ekuseni, emini, esibuyela siyakubika singabafela yethu uNkulunkulu uJehova lophilisayo. You are the God that healer. uNkulunkulu God that healer, the healer God, and your right is rising is restored. In the name of Jesus Christ. Jehovah Elohim wena, Jehovah the Creator, Jehovah Shammah, Jehovah the King of Peace, Jehovah Shammah. Siyaphakamisa We love you, Lord, in the name of Jesus. Hlala phansi. Kwaze kwafika khona. Jesu. Siphakamisa yakho, siphakamisa ubungcwele bakho. We thank you, Father. We glorify your name. Siyabonga, siyaphakamisa uNkulunkulu wethu. Siyabonga, siyabonga Ngempela uyaphila uNkulunkulu. Awufika uNkulunkulu kuze kube phakade. Ingakho babe siphakamisa, ingakho sikudumisa, ngoba babe wena Nkosi phakeme kakhulu, phakeme kakhulu, phakeme kakhulu. We thank you, Lord. We thank you, Father. Uyingcwele, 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 uyingcwele. Bayethe, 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 Lord wethu. Siyaphakamisa uNkulunkulu. Siyaphakamisa. Clap your hands. Shaka. Open your mouth. Worship Him. He's worthy to be praised. Rakabasha. Yeah, Masa. Vumela umphefumulo wakho. Ekuseni uyiphakamise. Uvumise Simakadze umphefumulo wakho. Nako konke lokuphakathi kwakho. Masa. Jesus. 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 Thank you, Father. Siyabonga Baba. Siphakamisa ibito lakho yonke leliphakeme kunawo onke amagama lelingalinganiswa, Nkosi Jesu. Alikho elinye igama lelikhona leliyophinde libe khona. Mhlabeni uphakamise phezulu, sinike igama elinamandla. Siyabonga. Sitobonga umsebenzi lophelele wasekhaya. Sitophakamisa wena, udumisa wena, unika wena tonke ibongo ufanele, ufanele Baba Mkhosi, ufanele Nkosi Jesu uphakanyiswe. Sibonga umusa nothando lwakho, usekela kwakho. Siyabonga ekabeni kulomhlaba. Qhubeka. Nkosi Jesu Kristu, ubele mathanda kithi. Njengendawo ubonakalise unguye uNkulunkulu wethu. Siyabonga namuhla. In the name of Jesus Christ. Asisukumeni bazalwane. Sibonge Moya wethu. Let us welcome the Holy Spirit when she's about to sing to our life. Let us welcome the Holy Spirit in the name of our Lord Jesus Christ. Let us you can open your mouth and say something to the Holy Spirit. Allow your spirit to connect to the power of the Holy Spirit. Zianteleka bantu Iyala amoso. Iteketeli hana Master Jesus. Just up our hands. Jesus. Udlala nathi kuze phakathi Ngekasithe udlala nathi kuze phakathi Ngekasithe udlala nathi kuze phakathi. Hallelujah. Ngiyalibandla lonke laNkulunkulu. Ngiyalibandla loNkulunkulu Jesu Kristu. Hallelujah. Ngiyamthanda uNkulunkulu. Wangentela umusa. Hallelujah. Mabuka thando loNkulunkulu lokuthi ngisindzisiwe engatini yaKristu ngoluthando olukhulu leli uNkulunkulu langentele lona. Haleluya, kuthi ngisindziswe ngisasekulo umhlaba lo kude ngibe nelungelo lekuya kongena ekhaya ezulwini. Haleluya. Sasekuye umfundisi Msimang, ngisindzisiwe, ngiyamthanda Jesu. Lokukhona enhlitiyweni yami ukuthi Nkosi ngibambe ngesandla sakho ukuze ngiyofika ekhaya. Haleluya. Ngoba masinyane bazalwane sitawufika ekhaya. Haleluya, haleluya. Ngisho laphaya laphaya, oh, masinya siyofika laphaya, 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 laphaya. Ngiyabingelela bandla laNkulunkulu lonke egameni lethu Jesu. Haleluya. Haleluya. Bengicela bazalwane sifundzeni livi laNkulunkulu. Sitoya emthandazweni. Haleluya. Haleluya. Lo Nkulunkulu lesimkhontako Thina sikhona uNkulunkulu lonemandla, uNkulunkulu loyivaka imithandazo, uNkulunkulu lo sinakekelako. Haleluya. uNkulunkulu loneluthando natsi longavumi ngetimphilo tethu. Haleluya. Bengicela bazalwane sivuleni amabhayibheli ethu mhlawumbe sibuke imisebenzi yabapostoli, imisebenzi yabapostoli, ngokwenta kwakho bapostoli, imisebenzi yabapostoli. Ayisiyo ukuthi maybe kumbe batentela bona babodwa, kepha kule misebenzi yabapostoli, umsebenzi labawenta bana Jesu, futhi Jesu uma akubita uba ngumpostoli, kuba nomsebenzi lolowentako, uthi uwenta lo msebenzi ube ungasiwo wedvwa, uhamba kunye naye. Sesikubitwa ukuthi imisebenzi yabo labapostoli, ngoba emva kokube Jesu ahambile nabapostoli baqhubeka babuyele emuva. Masibuka masiqala nje noma before baqale lo msebenzi ukuwenta, baqala bagcwaliswe ngemandla kaMoya Oyingcwele. Uma sebagcwaliswe ngemandla kaMoya Oyingcwele, sebahamba benta nomsebenzi yemandla. Endleleni akubi lula, kuba nama-opposition lalaba khona, kepha kude lokubavimbako ukuthi bangashumayeli ivangeli laNkulunkulu. Kulolu lengifuna siyibuke namuhla bazalwane, ukuthi uma ngabe wavuma wathi mina ngifuna kuba ngumpostoli waNkulunkulu, uNkulunkulu akwenteki Jesu angabe kunye nawe. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu, likhona abangcwele baNkulunkulu. Becela sifundzeni livi lethu. Sitafundza umsebenzi wabapostoli chapter 5 na chapter 12. Haleluya. Likhona ibandla laNkulunkulu. Lapha chapter 12, ngicela sicale kufundza ku-verse number 4. Umsebenzi wabapostoli chapter 12 verse 4. Wathi kube ambambe wamfaka ejele, lapho aniketwa etigabeni letine temasotsha lamane, sigaba sisinye, letatimlindza ngekuntshintshantshintshana. Herodi abehlose ukuthi amlethe embi kwamaJuda emva kweliphasika. Liyaphila Nkosi livi lakho, uNkulunkulu wethu omuhle. Siyathandaza ke uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyabusisa Nkosi mfundza kwalo lemini Nkosi namhla ngegama likaJesu uze phakathi, amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Bazalwane, lasithola livi laNkulunkulu emva kokube bafundzi baJesu babukane ne-opposition lemelane nelivi laKristu, lemelane nekusebenza kwaKristu, kwenta kwaKristu. Haleluya. Kunyenti labakwentile. Uma sifundza ngale ku-chapter 5 kutsi bapostoli bafakwe ejele. Haleluya. La masifika la chapter 12 la mawufundza kulo verse 1, James uyabulawa. Haleluya. Ubulawa lelivangeli la Kristu Jesu. Haleluya. Se la ku verse 4 la sithola ukuboshwa khona Peter. Peter uyaboshwa, uvalelwe ejele. Mama, ungathi uyabuka le lelivangeli ngewelinemandla ngakhona, babone bongazoseleke baside ukuthi bamvalele tukwelijele lotawuvala kanye, kepha kufanele ukuthi bamvalele. Uma uvula before uyofika khona kunenjele lokuqala, nelesibili, nesithathu, nelesine khona bamvalela kulelesine nje. Haleluya. Baze noma uma umuntu uyabuka bebatawuthi sibonile Jesu ugiditwa litshe, maybe noNkulunkulu wabo utawuphinza buya atovula tuke lijele. Base masitamvala tuke lijele kuqala, maybe utawuba nenkinga, base simvala tuke lijele lwesine. Haleluya. Likhona amandla laNkulunkulu kuthi phela sho ukuthi akaphumi. Haleluya. Noma angabaleki. Haleluya. Mangathi uhleli uyabuka ukuthi lo muntu abazi bamvalele tukwemajele, tukwelijele lesine. Haleluya. Ukuthi nguyiphi crime la ikhomithile? Haleluya. Usiphi sono lasendile? Makungathi uyabuka ukuthi bangaze kuthi kuyingoti kangako ukuthi bangaze bamvalele ejele lesine. Haleluya. Inkinga yabo ngokuthi ivangeli leqiniso lingafiki, lingafinyeleli kube bantu. Haleluya. Makungathi uyabuka, mzalwane, ukuthi labantu laba lababamba boPeter bantu labanjani? Asibo bantu labangemahedeni ebale labangamati uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba impi lesibhekane nayo ayisiko ukuthi abantu bangamati uNkulunkulu, kepha ukuthi abantu bamati uNkulunkulu but bangamati ngalokuphelele. Haleluya. Sathane uyabavumela abantu ukuthi abantu ukuthi uNkulunkulu ukhona. Haleluya. Ikhona amandla kaNkulunkulu ukuthi abantu ukuthi uNkulunkulu unjani, ukhona, but bangafinyeleli ekwatini uNkulunkulu nemandla akhe, bangafinyeleli ekwatini leliqiniso laNkulunkulu. Ngoba uma ngabe wathi ihafu yabo noma wathi ikota seqolo lehafu, uma wathi just piece noma ikota yabo, angeke kwakuyisendzawo. Haleluya. Ikhona amandla kaNkulunkulu. Ngoba uma wathi ikota noma wathi hafu noma unephisi yabo, utawungena, utawubamba ngala nangala. Mama, siyabuka inkinga yabo, bebangafuni ukuthi abantu bafinyelele ekwatini lonke iqiniso. Haleluya. Uma siyabuka ngaphandle, bantu bayakhona, siyakhona. Haleluya. But ekufinyeleleni ukuthi sathi leliqiniso lelifuna nguNkulunkulu kubanzima kakhulu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uma siyabuka lembhalo lebeyivulwa, Jesu bengayithatha ayivula ayifunza kule mbhalo leli banayo nabo lebasibona bayela nasesikolweni kuyakufundza lemibhalo. Haleluya. Kusi bayakwati kuqatulula kahle yonke lemibhalo. Haleluya. Bakwati kuyicatulula basenyameni, but inkinga ukuthi kulesikhathi lesikuso siphila esikhathini samoya loyingcwele waNkulunkulu. Haleluya. Likhona amandla laNkulunkulu liseBhayibheli. Bambamba Peter. Bamvalele ejele. Haleluya. Babeka emasotsha kutsi amgade. Haleluya. Beka amasotsha lamane kutsi amgade. Shuko ukuthi ngelijele kulelisotsha lelimile, ngemnyango ngemnyango kulisotsha lelimile leligadile. Haleluya. Ukuthi angabaleki. Haleluya. Likhona bandla laNkulunkulu. Ugcine verse 5, verse 4, chubeka ufunde. Ngakho-ke Petro walondvolota ejele. Kodwa libandla belithandaza linxusela uNkulunkulu. Haleluya. Nikhona bandla laNkulunkulu. Lithi wavalelwe ejele, but ibandla belithandaza limnxusela kuNkulunkulu. Haleluya. Lithi yena wena njani? Wavalelwe ejele. Mama, siyabuka ejele avalelwe kumbesini, but listen, Bible ibanga belibusela kuNkulunkulu, lathandaza lambusela uNkulunkulu. Haleluya. Because manje kaNkulunkulu lana labapostoli esikhuluma ngabo, mama, ukhuluma ngempostoli, ukhuluma ngemuntu lobekwe phambili ukuthi afeyisane nato tonke timbi. Haleluya. Ngulo lo obekwe phambili kuze afeyisane nato tonke timbi kude libandla laNkulunkulu liphumelele. Haleluya. Nikhona bandla laNkulunkulu? Nikhona bengcwele? Ngikhuluma ngempostoli, khuluma ngomuntu uthunyelwe uNkulunkulu usihamba uye kuleli bandla. Haleluya. Hamba uyofundisa kuleli bandla, but ukufundisa kuleli bandla baba khona labamelana nemfundiso yaKristu. Haleluya. Baba khona bamelana nani? Neshumayelo, livi laKristu singafikeleli. Haleluya. Kuphela okunye wathi wena ubambele livangeli lokho ke, uma ufika ngaphandle uthole laba babambele livangeli lalabantu labangamkhulu uNkulunkulu kahle, bakutshela ukuthi hayi, lapha ngile kind of prayer base akukwenzi lokhu nalokhu. Wathi mina ngifundisa kanenkinga lokhu nalokhu, uyakwenza lokhu. Akuye ukuthi mfundisi uthini, but kuya ukuthi uNkulunkulu ufunani kuwe. Haleluya. Kuthi uNkulunkulu ubeke phakathi kuthi yini lofunwa uNkulunkulu. Haleluya. Likhona manje uNkulunkulu, likhona manje izulu. Muwasiyabuka lokuthi baze balwe nabo, ngokuthi bona bashumayela ivangeli laNkulunkulu. Haleluya. Balishumayela njengoba linjalo, and bona abafuna ukusola amasiko abo, bathi thina sabamba ukuthi. Haleluya. Ikhona amandla kaNkulunkulu. Tshela amakhelwane simakhe, ungavumi ukuba nomasonto ube sesonweni kanti kungakasinziswa. Haleluya. Tshela amakhelwane simakhe, ungabe kuloyelo loba khona esontweni but ungasinziswa. Haleluya. Ngoba kudinga kube nguwe makushunyelwa ngempilo ebugwini, kujika kube nguwe azi nempilo ebugwini awuyiphili, usuba kusindiswa nomunye ahamba la intelo babazi, hayi, thina siyamuva umfundisi uyashumayela yena, kanti thina hayi, wena ovujolejole akusinkinga, ujolejole wena. Haleluya. Likhona abanye kaNkulunkulu. Tshela amakholwa simakhe, ngene esinzisweni. Tshela amakholwa simakhe, ngene esinzisweni. Haleluya, haleluya. LiseBhayibheli basavalelwe. Libandla lathandaza, libandla lanxusa. Haleluya! Libandla lenjani? Mawungasiyobuka bazalwane, phela uthathwa kompostoli avalelwe ejele. Haleluya! Bebebaletha ihlazo. Haleluya! Bebazama kuletha ihlazo noma ipicture lembi. Ungathi wena uhamba naNkulunkulu kepha ube uvalelwe. Haleluya! So hayi nje mpostoli kahle bavalelwa njani? Njengempostoli kahle, njengempostoli mangathi uyabuka even lelibandla, mangabe bekulibandla eliwiki ngamazana lathandaza ubethe ukuthi James ubulewe kude lovikele James kuze angafi. Ufile James kude tingelosi letitile yafike yalwela James nangami naPeter nasoboshiwe. Uyabona ukuthi leli vangeli bazama kuletha lihlazo kuleli vangeli. Haleluya! But iselibhayibheli kwaba nelibandla lelinxusayo, lelithandazako, ngoba lelibandla elingangeni enkingeni, elingangeni kule indzaba lithi hhayi, elivangeli kwaba alikho kahle, kwaba ukuthi abapostoli bashumayela ivangeli eliwiki. Why James ufile? Why Peter uboshiwe? Ngoba siyobuka kuba netintfo letizama ukuqedze amandla labazalwane ukuthi bangathandazi, but ngoba lelibandla elistrong, elithandazayo, elivileke, elidlileleko yabaphakathi kubo, baselijele nekufa ngeke kwasenda singathandazi. Bazalwane, awuthandazi ngoba tintfo tihamba kahle. Yabona lesikhathi kukahle ungene ejele ukuthi uleti tinkinga leto bavale kuze kube ka-4. Libandla ngekutothandaza. Haleluya! Ngikhona bandla laNkulunkulu. Ningasikaphela basikhuluma ngelijele bazalwane. Basikhuluma ngelijele kude live leshunyelwako. Bazalwane babodwana kude emavi maybe ekukhuthata maybe lo muntu awathola ukuthi lowathola kulaba labashumayelako ngoba liseBhayibheli bavalelwe kwesigaba sesine sejele, hayi sekuqala. Akuhambeki, akuveki, akubonakali even angaphambili, nelanga libonakali. Haleluya! Akuvakali umsindo lothide ngoba kule leli jele ovalelwe kulo uvalelwe kwejele lesine. Haleluya! Likhona amandla kaNkulunkulu, ikhona indlela evela ezulu. Why ungenzi ivangeli? Kusikahle kahle livangeli esihamba nalo alifuni abantu abathi abawiki endleleni yokuthandaza. Haleluya! Nikhona phela uNkulunkulu. Leli vangeli lesithathu alidzingi abantu abathi abawiki ukuthi endleleni ubona timo sewuyajika usathandazi uthi asesibuyele emuva, wazusibe kungcono emuva nalapho sithola khona. Haleluya! Likhona bandla laNkulunkulu. Mama wathi uyabuka mhlawumbe lapha kuleli bandla bekunelabo leli basanza kuphenduka, bazawusathi siyatinikela kuNkulunkulu namuhla nabantu abashumayela ngoba basezinkingeni. Haleluya! Ngoba labanye abona umholi waqala kwaba netinkinga, usenetinkinga letivelelayo, bathi hhayi, kwaNkulunkulu akekho la kuyo, wayavela tinkinga yena. But siyathandaza lokho abazali babasileletha ayikho kahle wayefile uyakusithandazela inkingo yempela, but yena wangasakwenteki lutho kuyo. Base uNkulunkulu wawusakekho kahle uNkulunkulu. Haleluya! Likhona ibandla laNkulunkulu, likhona abangcwele baNkulunkulu. Kuzakala libandla lelitawuthandaza. Lokubalulekile uzikala ibandla lento njani utathandaza linxuse uNkulunkulu. Akubuthe emakhelwane wakho siwakhe uyalithandazela ibandla. Tamakholwane simakhini uyabathandazela abapostoli na? Utamakholwane simakhelwane uyatithandazela tini mayokuthi uNkulunkulu na? Noma kubuka lenceku usilenceku lena ayisashumayeli kahle, but kude wena ukuthi uyathandazela yini? Into ebalulekile kulomthandazo ukuthi wena uma ubekiwe iba kulothandazako. Yabona iBhayibheli lisitshela kahle ukuthi letinceku kaNkulunkulu abashumayela yakho bahlala basengupheni sonke isikhathi. Yana chapter 5, Daniel chapter 5. Daniel chapter 5. Chapter 5, 17 or 18. 17. Kwase kuthi umpristi omkhulu nabo bonke abenabo kanye nemalunga lamanye ebaSadusi baba nemona lomkhulu ngebapostoli, bavumelana ngekuthi babathathele tinyathelo, bababopha abapostoli, babafaka ejele. Kodwa kwathi ebusuku ingilosi yeNkosi yavula iminyango yejele, yabahola, yabakhiphela ngaphandle, yathi kubo, "Hambani niye ethempelini, nitshele abantu bonke ngale mpilo lensha." Haleluya. Ngikhona manje la kuNkulunkulu. Kuthi tintfo taNkulunkulu akusilula ukuthi ungathi ngiyadestroy, ngiyadivala sibili ngembeki. Haleluya. Buka yena abapostoli bashumayela ivi laNkulunkulu. Nokushumayela kwabo ivi laNkulunkulu liseBhayibheli baba nemona ngabo. Haleluya. Lisi baba nemona ngabo. Uyabona makhanza umpostoli asifuna umpostoli asekumfundisi anemona nalabanye abafundisi unempilo. Haleluya. Unenkinga nikhona. Haleluya. Nikhona bantwana kaNkulunkulu. Ake sibone ukuthi lapha into ngeke ihambe kahle. Mahakhona ibandla lidzilika abese shaya itandla acelebrate ukuthi liyadzilika libandla. Kunenkinga. Haleluya. LiseBhayibheli baba unembona ngabo. Mawusebuka toleletathi emthetho lethu. Thiyaphelela ukuba sibeke imithetho inemithetho waMose uphethe iBhayibheli liphethe kanzima. But akiphili lona leliBhayibheli. Akiphili lona lelizwi laNkulunkulu. Haleluya. Likhona amandla laNkulunkulu. Lisibafanele. Lo bengakade kubuta ukuthi hawu. Why James yena la bakhuluma khona boJames, why along the way James soyafa bambulala yena? Haleluya. Likhona amandla laNkulunkulu. Tintfo lesitawuvula ukuthi lesingemaKristu but atisiqedzi emandla ekuthandazeni. Unkulunkulu athi njengoba mina bakuthandazela ukuthi ngiya ku-interview but angizange ngiphumelele leyo interview. Haleluya. Ikhona manje uNkulunkulu. Lokhu kusele ukuthi uNkulunkulu akakawuva umthandazo wakho, but uNkulunkulu kunetinto lakuphekele tona unahlala kuye. Haleluya. Ikhona manje uNkulunkulu. LiseBhayibhelini uNkulunkulu wathumela ama-angels, ingilosi. Wabakhipha ejele. Bakuqhubeka ukushumayela livangeli lemandla. Livangeli lembuso yezulu, impilo lensha. Haleluya. Impilo lenjani? Webazama ukuthi le mpilo lensha lekuKristu Jesu ingadiswa kubantu. Abantu bangayazi bangayazi ngale mpilo lensha. Ene bona bevile ngayo bazama lokuvimba ukuthi le mpilo lensha bangaqhubeki bakhulume ngayo. Haleluya. Likhona abantwana kaNkulunkulu. Tshela abantwana sibaphile. Kunempilo lensha kuKristu Jesu. Le mpilo lensha yakuKristu Jesu. Once wathi uqala ukuphila yona, uthatha yona, lalela lokushela imimoya emadimoni basemva kwakho. Kudinga khonakala. Abali nalokunye but balwa nale mpilo lenje. Haleluya. Kodwa usekuya ngabale bazalwane, ngabale maKristu. Laba ngeke bavume ukuyela emuva. Haleluya. Ngoba lesi sikhathi makungena ejele ufaniswa nomuntu ngoba ufuna kusona nokulala umtimba wakho kulala ngaphandle. Kulibhodo. But lokulala phansi lokuphekwa lala phansi yikho lokuyigolide lokulala phansi kuwe. Haleluya. Ngikho lefanele sudliwe. Ngahle kubonakala lesi sikhathi lelo kulibhodo kushile kungabukeki but lokulala phansi ngikho lokubalulekile. Usingavumi ukuthi ungaqinisiwa lokulala phansi. Ngoba labanye abafike bathi hayi uyabona ukuthi akunalutho akubukele ibhodo ngaphandle lishile but lokulala phansi kulokumnandi. Haleluya. Nikhona abantu kaNkulunkulu. Nikhona indlela efanele izulu. Uyabona abafundi la. Bavalele. Uyabona le bandla le. Alikabuki libhodo. Alikabuki lokungaphandle. But ibandla libuke lokungekhathi. Listen noma leli bhodo livalele but siyazi ukuthi kuleli bhodo lelivalele kune something lekahle phakathi kulo. Leli bandla lathandaza. Laqusa uNkulunkulu. Haleluya. Limathi loNkulunkulu likholele kuloNkulunkulu wabo usilide avalelwe. Khona lokuhle lokungaphumi. Haleluya. Likhona bantwana boNkulunkulu. Usilide avalelwe. Khona kuhle lokungaphuma phakathi kuwo. Khona leNkulunkulu lambekile phakathi kuwo. Ababuki netinkinga letikhona. Ababuki nomlilo loshisa lelibhodo. Bathi babuke lokunangekhaya. Usenoma libhodo kunemlilo usha. Ngiphambi lokuphekekayo ngaphansi. Akunathi mawufika tinkinga kuwe. Ukumzalwane ishisa lokula ngaphandle kuwe. Singeke. Singeke kumkhona uNkulunkulu. Uzalwane kumkhona nyasha. Haleluya. Ikhona ibandla laNkulunkulu. Nakulandela ibandla lelitawuthandaza. Sinalibandla lelitawubati uNkulunkulu libe ligcwaliswe ngamoya lengcwele waNkulunkulu. Uma wagcwaliswa uphuma ubaleke ngaphandle. Haleluya. Uzaye sivele isilungu. Bazusile lababukene nathi. Labalwa kunye nathi. Abakhona ukubuyela emuva bahleli. Baqhubeka balwa kunye nathi. Kepha lithi iBhayibheli la leli bandla lenza ngabuyela emuva. Leli bandla leli lalizama lesasihlala singathandaza. Leli bandla leli laqhubeka lathandaza. Lathandaza kuNkulunkulu. Hallelujah. Sibekela verse chapter 12. Sibekela chapter 12. Verse 5. Ngakho-ke Petro walondvolotwa ejele, kodwa libandla belithandaza limnxusela kuNkulunkulu. Ngebusuku begcina Herodi atemkhipha amlethe ebantwini. Petro amelele emkhathini webalindzi lababili. Hallelujah. Lithi ngelanga legcina la Herod bekatamkhipha khona amise ebantwini. Hallelujah. Likhona abantu kaNkulunkulu. Uyabona ukuthi ufuna kumkhipha mabeze ayowena akelele mathanza kuye. Asabise abantu kude bangakhoni ukukhona uNkulunkulu kahle. Yabona umKristu bazalwane. Akwenteki sathane angasabisi. Khuluma nabasindisiwe. Akwenteki ungasatshiswa ukuthi wathi ukuqhubeka phela evangeli osolubambile. Ukuthi wathi ukuqhubeka nale mpilo leyo injalo osuke uyitholile. Uma usuku uyasindiswa, mulo kusho ukuthi uyasindiswa. Sathane athi. Uyabona ukuthi uyahlupheka, but ukugwema sangabantu la ngaphandle ufuna ukunika imali ukuthi ukhona ukuthi uqhubeke nempilo. Base uyabona usuyahlupheka, nalabanye nesikoleni ofunza khona bayayithola imali ngoba banamashende kalalakala, wena usubambele isifu nempilo yakhe yesifu. Uyabona usuyahlupheka, ulokususa kule mpilo lensha ukuyo. Akulenteki uthathe lempilo lensha ungasatshiswa. Akunenzaba ukuthi wena ukholwa kanganani, akwenteki ukuthi wena ungasatshiswa. Haleluya. Buka labafundi bavalele, buka libandla liyathandaza. Haleluya. Sikhuluma ngebandla lelibhalansile kahle, lelingaleki emthandazweni, kusi akwenteki ukuthi umholi wabo angahlulekiswa kuleli banga, ngoba bona vele umholi akwenteki ukuthi angavalelwa, utawuvalelwa ejele, lihlazo fanele silibe khona. Yabona manje uyahluleka, simvalele ejele, akakhona ukwenta lutho, but uma kunelibandla lelithandazayo, msebenzi yamandla iyabonakala. Lisebhayibheli ngalo chapter 5, labavalelwe ejele, lithi ingilosi yaNkulunkulu yafike yabakhipha, baba boshumayela ivangeli lembuso lezulu, impilo lensha lekuKristu Jesu. Haleluya. Udinga imisebenzi yamandla ibonakale ivule ebandleni lokulo wena. Ngizimana ibandla likathandaza. Haleluya. Haleluya. Kude imisebenzi yamandla ibonakala, ngoba imisebenzi yamandla, bazalwane, itawubonakala uma ngabe wena uthandaza. Haleluya. Nikhona abantwana kaNkulunkulu. Nikhona ndlela lezulu. Nikhona abendlela kaNkulunkulu. Kude tinceku taNkulunkulu tingahluleki endleleni ekukhonteni uNkulunkulu, kuzekela ibandla litawuthandaza. Phela leli awuthandazeli inceku yakho kuphela unayo la. Kepha uthandazela tonke tinceku. Ngoba ubhekana nawo akusilula. Haleluya. Akusilula. But ngizekela ibandla uthandaza. Haleluya. Nikhona abantu kaNkulunkulu. Khona indlela phezulu. Qhubeka usifundele. Abeboshwe tinketane letimbili. Kwakunebalinzi lapho emnyango welijele balinzile. Masinyane kwafika ingilozi yeNkosi, kwakhanya ngekhathi ejele. Le ngilozi yanyekelisa Petro ngelihlombe, yamvusa yathi, "Phakisa, vuka." Khona lapho inketane tadzilika etandleni takhe. Haleluya. LiseBhayibheli baphindze baboshwe nangenketane. Sejele kushwe inketane, uyafuna kwenta tintfo, awukhoni kwenta tintfo, uboshiwe inketane. Haleluya. Kunemacheni loboshwe ngawo. Ufuna kuphakamisa tandla, sandla sikhona ukuphakama. Fasiwe. Haleluya. Khona amandla kaNkulunkulu. Ufuna kwenta tintfo, awukhoni kwenta tintfo, ukhululekile, ufasiwe. Haleluya. Tshele lesinye, ufasiwe. Kunabogadi labagada wena. Kusingabikho lokwentekayo. Haleluya. Nikhona amandla kaNkulunkulu. Nikhona indlela efanele izulu. Chubeka ufundze. Verse 8. Ingilosi yeNkosi yase ithi kuye, "Ndibophe lelibhande, ufake ticabule takho." Wakwenta lokho Petro. Ingilosi yathi, "Yembatha ingubo yakho ukulandzele." Petro waphuma ejele wayilandzela. Noko akatanga ukuthi lokhu lokwentiwa ingilosi kwenteka ngempela yini. Wacabanga ukuthi ubona umbono. Bedlula abalindzi bekuqala nebesibili, befika kubegcina esangweni lesimbi lelivulekela edolobheni. Letivulekela, sorry, lativulekela, baphumela ngaphandle, bahamba benza sitaladi sabasinye. Khona lapho ingilosi yamshiya Petro. Kwakhona kumkhanyela Petro ukuthi. Bekwentekani kuye? Wase uthi, manje sengiyati ukuthi kuliqiniso ukuthi inkosi ithumele ingilosi yamkhulula emandleni aHerode nakubo bonke emaJuda abebheke ukuthi utakehlela. Wathi nabona lokho wahamba waya ekhaya kaMariya unina waJohane Marko. Bantu labanyenti babuthene lapho bathandaza. Petro wanconcotha emnyango. Roda intombazane leyisisebenzi weta tamvulela. Waliva livi laPetro wajabula kakhulu. Wagijima wabuyela emuva akakawuvuli umnyango. Ufika watshela ukuthi uPetro lo longaphandle. Bathi kuye kuyahlala. Kepha waqinisa wathi kuyiqiniso. Base baphendula bathi yingilosi yakhe. Petro abeselokhu aqoqotha. Base bavula umnyango bambona Petro bamangala. Waphakamisa isandla sakhe wababinzisa. Wabachazela ukuthi inkosi imkhulu lenjani ejele. Wathi kubo otshela uJakobe nabazalwane. Wase uyabashiya uya engxenye. Hallelujah. Ikhona amandla kaNkulunkulu. Manje ingilosi yaNkulunkulu ifika iyamkhulula. Khulula kubamaketana. Vuleka iminyango. Haleluya. Uphumela ngaphandle. Haleluya. Ufasile ibhanti lakhe. Konke konke kunjengoba kunjalo. Haleluya. Why afase ibhanti konke konke akubuyisele konke. Konke izinto zakhe zibuyele emtimbeni wakhe agqoke kahle. Ukuthi kude batobona ukuthi akakabaleke nje. But ukhishiwe nje. Kunengelosi efike yamkhiphe nje. Kungako kufanele ukuthi agqoke afase ibhanti lakhe kahle. Like Jesu makavuka ethuneni. Kude babone ukuthi mandla uNkulunkulu lamkhiphile. Mandla uNkulunkulu lamkhiphe ejele. Amkhiphela ngaphandle. LiseBhayibheli uma afika anqonqotha, uma ayaroda lapha emnyango aya azovula, afike uyeva uve iphimbo lephezulu. Ngejabula akazange even afu ngoba wayelifa lelizwi ukuthi lapha Petro liseBhayibheli ngejabula waziphazipha abuyele emuva atowatshela ukuthi Petro usemnyango imithandazo yethu uNkulunkulu uyivile bathi hawu uyahlala abazali bakholwa kusempela umthandazo esiwuthandaza nyalo uNkulunkulu sophendulile uNkulunkulu lezwa umthandazo isebhayibheli bavula iminyango babona ukuthi uPetro waquqela ukuthi ingilosi yaNkulunkulu imkhulule kanjani. Haleluya! Nikhona abanye kaNkulunkulu singalibandla lelitawumthandaza uNkulunkulu, singalibandla lelitawumthemba uNkulunkulu ukuthi amakhulu simaphile uyathandaza noma usetindzabeni ukuthi amakhulu simakhile usemthandazweni noma usekusolweni ukuthi amakhulu simakhile usemthandazweni noma usekusolweni ukuthi amakhulu simakhile usemnakekile indzaba tebanga noma usemthandazweni sinalibandla lelitawuthandaza hayi ibandla lelitawusola usola but lelitawuthandaza. Haleluya. Nikhona abantu kaNkulunkulu. Tshela abaphakamisi wakhe simthandazweni lungisa inhliziyo yakho. Haleluya. Nikhona abantu kaNkulunkulu. Kude ungadlule endleleni. Vuma ukugcwaliswa ngumoya. Kunetimo otawubhekana nayo. Kunema-challenges otawubhekana nawo. Lokhu ningathola ukuthi even kunezinto letendeka kukhona letinkinga awuzitholi ngaphandle kepha uzithola khona phakathi endlini kaNkulunkulu. Lokukhulunywa konke letinto nabanye basebenzisayo ukuthinta wena uyatitshela uyatiphakamisa akukhanze ukuthi asinjalo uzama ukuthi ubenze imali akho ngokuwaqhubeka umkhona. Kusamhleka abanebanga. Lelingabhuki bantu, lelingazongi bantu, lelingabhuki ukuthi lo wakhuluma lo ngeminyaka lokuthile, but litawubuka phambili emthandazweni. Haleluya. Khona abanye kaNkulunkulu. Tshela bakhona sibakhile. Siyemthandazweni. Sukuma indoda. Vala amehlo akho. Ngifuna ukuthandaza kunye nawe. Vala amehlo akho. Ngifuna ukuthandaza kunye nawe. Jesus. Thank you, Jesus. Close your eyes. Ngifuna sithandaze. Ngifuna ukubute kona namuhla ukuthi usekukhona yini umthandazweni. Ukuthi usekukhona yini umthandazweni. Uma ufika inkinga empilweni yakho awujiki ubuyele emuva. Uma ufika indlala awujiki ubuyele emuva. Ngifuna ukuthandaza kunye nawe. Vala amehlo akho. Ngifuna ukuthandaza kunye nawe. Ngifuna ukuthandaza kunye nawe. Mhlawumbe usayithandazweni. Kwangizwa ukuthi bengifuna ukukhuluma umzimba wami. Ngiyavuka namuhla. Wasase baba bengifuna ukukhuluma umzimba wami. Unamathela umthandazweni ungasuki. Lungasuswa inkinga, lungasuswa ukukhuluma kwebantu. Lungabhukumi ukuthi kepha ngifuna ukubhekisa ubuso bami kuwe. Ngifuna sithandazweni. Vala amehlo akho. Buka impilo yakho ekuthandaza. Uthi usathandaza. Buka impilo yakho ekuthandaza. Uthi usathandaza libani. Uthi nje usagcina ngikuthandaza nomfundisi. Ngagcina nini nje ukuthi ngithandazele libandla. Can you pray in the name of Jesus Christ? Thandaza. Nginikele kuNkulunkulu singakubeka kuya kuwe. Ngilekhe mthandazo. Ngicela uthandaze. Ngiyacela thandaza. Ngumlomo wakho thandaza. Cela thandaza.